Nir malä kɛ nhiam kä nath tin guɔ̱r kɛ Nuer Online TV channel. Tɛth lɔcdä kɛ yɛ kɛ guur yɛ ruany tin kɔn tin nööŋ kɛ yɛ kɛ thok nɛy tin nath kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee yɛ thiec ɛn ɣöö dee yɛn subscribe ɛn channel ëë lanɛ lɛr thi̱n, ca jɛ naŋ a cuäär rɛy YouTube, ci kɛn ɛ naŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ko mi nhɔk jɛn ɛn ɣöö bi channel mɛ bɛ wä nhiam dee yɛn subscribe kiɛ dee yɛn cuɔ̱ŋ kɛ Nuer Online TV kɛɛl. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ban lɛr dan ban liŋ, ban jɛ cu liŋ cɛ tha̱a̱ny ɛnɛnɛ ko̱r in te rɛy wec ka Abyei kam Ja̱a̱ŋ ni Ŋɔk kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Tuic ka Abyei, duɔ̱ɔ̱p dan dee jɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, jɛn dan banɛ lat kiɛ jɛn dan ɛn bi kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ko ɛn ko̱r dan tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni kam Ja̱a̱ŋ ni da̱ŋ rɛw kiɛ dho̱r da̱ŋ rɛw tin la dho̱r Ja̱a̱ŋ ni. Ca lat ɣöö tin Nuäärä ti kɛn kɛ tet thi̱n, ɛn ɛmɔ ɛ jɛn dan banɛ go̱r ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak nath kɔ̱kiɛn, wanɛ thi̱n. A ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ca lat ɛn ɣöö ci kua̱r tin yan kä Abyei, ci kɛn lat ɛn ɣöö dee naath kuany ti ba mɛn no̱o̱ŋ tɛr kam Ŋɔk kɛnɛ Tuic luɔt ɛ go̱r ɛ gɔaa. Ca lat ɣöö lat kɛ ruac ɛmɔ ram mi la minister mi cɔali Bolis Koch kɛ kɔr kä mëë ca kuäärä rɛwdɛ näk dee duɔ̱ɔ̱p kä Abyei ɛn kuäärä mɔ ɛ Deputy Administrator Brigadier General ram mi cɔali Nun Deng. Nun Deng jɛ nakä jɛ gua̱a̱th mi jɛn wëë kä Christmas kiɛ dɛr Christmas dɛr jɛ wä lat kɛɛl kɛnɛ ji̱ dhuaarɛ kä Jol Jɔk Parish Church. Ɛn kueny nɛɛni tin bi ruac ɛmɔ lat ca bi lat, ca lat ɛn ɣöö bi mal bɛ ben rɛy wec ɛn daan ɛn te mɛn te kä Abyei kiɛ kam Ja̱a̱ŋ ni da̱ŋ rɛw tin kɔn ti ti ko̱r. Kɛ kɔn in tin pay wec ca lat ɣöö tin Nuäär ti kɛn kɛ tet kä ko̱r daan tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni. Gua̱th dan pɛth na ruthin gua̱th dan ca wä ca kä wä pɛc rɛy wec kä Abyei, kä nath in kɔn in la Ŋɔk cu kɛn lat ɛn ɣöö kä nath in kɔn tin lua̱k kɛ nɛy tin te kä Tuic, kɛ ɣöö ba wä kɛ ba kɛ kual kiɛ kɛ lia̱a̱ dan tuɔɔk i̱ tëëkɛ General Nuääri mi cɔali Gai i̱ tëëkɛ tet thi̱n. Ɛn ɛmɔ ca bi guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ra kac duŋni ɣöö kɛ jɛn gua̱th mɛn tɛmɛ ca guic ɛn ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p ɛ dan in dee mal dee jɛ no̱o̱ŋ kɛ jɛ rɛy wec ɛn wi̱ni ca jɛ go̱r ɣöö ba jɛ go̱r. Kɛ ɣöö ca guic ɛn ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan dee mal dee rɛ ben kɛ jɛ dee ra wä mi ca naath ca kɛ rialikä te dee wä ruac kɛ naath in kɔn tin la Ja̱a̱ŋ Ŋɔk kɛ naath in kɔn la Ja̱a̱ŋ Tuic, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn dee mal dee jɛ no̱o̱ŋ kɛ jɛ rɛy wec ɛn wi̱ni kɛ ɣöö ci ko̱r cɛ dee wä kɛ mi wëë kɛ wä nhiam. Ca guic ɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn ɛn ɣöö mi ci naath cikɛ nyuur kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn dee thar kä mi naan ɛn tɛ̈r kɛ kiɛ mi näk naath rɔ̱diɛn kɛ jɛ, dee jɛ rialikä. Mi ɛ duŋ ɣɔɔ kiɛ ŋu mi dɔ̱diɛn, mi no̱o̱ŋ ko̱r mi dee naath rɔ näk kɛ jɛ ni ciaŋ rɛy wec ɛn wi̱ni kam Ja̱a̱ŋ ni ci kɛn go̱r ɣöö bi kɛn guic kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan dee jɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ kɛl mi ca lat ɛn ɣöö tekɛ thi̱n ɛn tɛmɛ kɛ ɣöö bi mal ɛmɔ ba jɛ jaat ti wanɔ. Mɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee mal dee kɛ lat kam ni nɛn tin kɔn tekɛ tɛ̈ri ɛ ɣöö bi wec bɛ wä kɛɛl kiɛ bi mal bɛ ti wanɔ kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan dee naath dee kɛ wee wä nhiam kɛ jɛ rɛy mal kä min go̱o̱r kɛ ɛn ɣöö dee naath wä thi̱n rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ dan dee liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Guayɛ ɛn ɣöö dee mal dee te thi̱n gua̱thni diaal. Ɛn riɛk mi ci tuɔɔk go̱rɛ jɛn ɣöö ba mal ɛmɔ ba jɛ lat. Mi ɛ ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ kiɛ jɛn cäŋ ɛn nhiam ɛn ɣöö bi Nuer Online TV bi jɛ jek. Go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n der cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV kɛ subscribe iŋdu kä jɛn channel ɛmɛ. Jɛn gua̱th nan ban cuɔ̱ŋ jɛ bia tekɛ mal.